Ada nampak nyongsongnya tolak sembahyang hari raya. Subuh kada. Subuh kada hari raya penyongsongnya hungang bener. Maka bedahulu buka mikrofon Allahu Akbar di mikrofon huma jurang. Sakali ditakoni di rumah awan nyambini pina songsong bener jurang ke masjid hari raya. Coh nyambini daripada nak nyitel mic bener apa takbiran di rumah aja kada sembahyang. Oh ujar kan nyambini seorang nama pandir. Sakali dipadahi napa pian maka itu orang sembahyang subuh jangan ditinggal, itu wajib. Jesiden sembahyang subuh hari-hari ya. Sembahyang hari raya 2 kali aja setahun. Kan bungol. Ini jurang bungol tak. Nah, bungol bener kayak apa kisah? Dikiranya lo kok nang hari-hari itu kawah aja nang ditinggal-tinggalnya mau pang. Aneh yuk manusia nak kayak ini lah. Ada lah ya orang kayak itu ya. Ada bener, makanya ulun menyambat. Dasar ada. Dasar ada kayak apa? Kecuali pian nang dasar galai hanan tukang salawatnya. Fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah. Ya, itu mau kada mau, ayo namanya hot galai juga. Wa maghfiratan wa rahmah. Ya ada nang galai kata ulun pian bila nang mahir tahun 4 nang laju tahun 4 nang galai asa gelisah juga di belakang tuh ada nyamber orang ulun seorang nang itu ada ulun taraweh mahir nang satset juga gayanya kan gaya satset juga taraweh kayak itu nah gaya satset juga cuma lain pertama turbo lah kita pertama biasa aja bila nang pertama turbo tuh ya nang 10 menit nanti tuh pertama turbo nanti Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin. Amin. Nah itu pertama turbo nginta. Laju bener pulasannya. Tuh mak nindah dada lagi. Allah Akbar. Allah Akbar. Sembahyang oke ini aja lagi dah. Gaya baja pinan aja lagi. Makanya jangan menganggap remeh satu maksiat. Jangan menganggap remeh. Satu maksiat pun jangan dianggap remeh. Kada apa aja ya. Jangan dianggap remeh nih tok. Loko gara-gara nang jehe ngene maulah ka neraka bisa tak musakaliha aja nah bisa jadi nang sakali itu maulah ka neraka karena Tuhan muar bener bisa jadi. Nah kayak binian nih misalnya Islam mewajibkan menutup aurat. Tapi kenyataannya bang si bibi ini kemana-mana mau umbar aurat mbah aja sekali ini kada jaha tiap saat lu kuah gara-gara ngintok nang sekali tadi Tuhan muar akhirnya maulah masuk neraka. Makanya jangan meremehkan satu maksiat, jangan diremehkan. Kada apa-apa juga aja malalar tanah orang sakilan bujur sakilan tapi nang sakilan ini bisa maulah Tuhan murka. Nah baca dalam hadis tak bila malalar tanah orang sejengkal Tuhan mengkalungkan 7 lapis bumi kepada inya di hari kiamat saraya karena inya mencari meminta halal kepada na ampunnya. Bahasa kami di Kalua ayok kalau kehilir membawa tanah sejengkal janang dilalar sejengkal sini nih nang dilalar tapi 7 lapis bumi dikangkalungakan ke pohon gulu. Nah ayok di padang mahsyar jolaknya tarbe ini tengah amput tanah andika aja. Ayo kada bari supan lah sejengkal aja nah sejengkal malalar apalagi sehektar malalar tanah orang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين. Jalan-jalan untuk baik sangka. Al-Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu, Imam Ali Zainal Abidin anaknya Sayyidina Husain, satu-satunya anak Sayyidina Husain nang hidup dan menurunkan keturunan. Sisanya anak-anak Sayyidina Husain semuanya syahid di padang Karbala sewaktu beliau dibantai oleh orang-orang yang berkhianat di padang Karbala, Irak. Satu-satunya anak Sayyidina hidup Imam Ali Zainal Abidin. Jadi ada kubur Sayyidina Husain di Irak. Nah itu jar kuburan awak Sidin. Nah sedangkan di Mesir ada juga kubur Sayyidina Husain. Itu ujar kubur kepala Sidin. Karena saat itu kan kepala Sidin dipenggal oleh orang-orang nambah hianat waktu pembantaian di padang Karbala. Jadi waktu kita ke Mesir bulan Sya'ban tadi, salah satu makom yang paling banyak pengunjungnya itu adalah makom Sayyidina Husain di Mesir. Nah di Mesir tuh. Dan di antara yang diyakini saat ziarah ke makam Sayyidina Husain itu ada raudhah Sayyidina Husain. Jadi jero orang bila berdoa di raudhahnya Sayyidina Husain, Allah Ta'ala lakas mengabulkan doa-doa itu. Nah mudahan pian kena kawajiarah ke Mesir tah. Rami di Mesir tuh pian. Cuman mencari sindok lapah di Mesir tuh. Karena orang Mesir makan kada besindok. Begerpu makanan orang kada nasi pang. Roti, wadai-wadai makanan orang. Nah kita namahir makan nasi itu lo sakit pikiran. Tapi rame di Mesir tuh rame. Apalagi biar ke pinggir laut Mediterania tuh rame benar. Di Mediterania nih Mesir, di sini Subarang sananya Eropa. Bagus benar itu. Apalagi mbah kawin nyaman benar pian. Jadi satu-satunya anak Imam Ali Zainal anak Sayyidina Husain nang hidup yaitu namanya Imam Ali Zainal Abidin. Sidin ini diberi gelar As-Sajjad. Sajjad itu maknanya likathratis sujud, karena banyak menggawi sujud. Sampai disebut dalam riwayatnya Imam Ali Zainal Abidin ini tiap hari sembahyang itu 1000 rakaat. Kada kurang daripada 1000 rakaat. Itu amalan Sidin. Nah Sidin berkata, sesungguhnya Allah menyembunyikan 3 hal pada 3 hal lainnya. 1, Allah menyembunyikan ridhonya pada perbuatan taat. Allah menyembunyikan keridhaan Sidin pada gawian taat. Oleh karena itu janganlah kalian meremehkan sedikit pun dari perbuatan taat kepada Allah. Barangkali keridhaan Allah ada pada perbuatan taat itu. Nah ini satu yang disembunyikan Tuhan. Allah menyembunyikan ridhonya pada ketaatan.
di perbuatan taat nang mana Tuhan itu meridhoi kita kada tahu. Bisa jadi perbuatan taat itu halus banget menurut pandangan kita, tapi ternyata Allah Ta'ala ridho lawan kita. Bisa toh gara-gara gawian itu maulah kita masuk surga, bisa. Aku aja Tuhan kada meitihi amal ikam nang banyak, aku meitihi nang ini aja, bisa. Nang kayak Imam Ghazali itu leh. Imam Ghazali itu kan banyak bisi amalan. Imam Ghazali itu wali, bahkan kutubul ulum, kitab-kitabnya dikaji orang di seluruh penjuru dunia. Oh berarti banyak amalan Imam Ghazali, tapi ternyata Allah Ta'ala kada melihat dengan amalan Imam Ghazali nang banyak. Aku jatuhan memandang ikam Ghazali waktu ikam menulis kitab pakai orang baharin apa nama culop tintan apa ngarannya dawet, pakai dawet nama culop. Pas sidin menulis kitab ada barangga napa bahasa pian lalat, nah barangga bahasa kami di Kalwa barangga, ada barangnya tak cabur ke dalam tinta. Nah itu nanti angkat sidin, disalamatakan sidin, lalu barangnya tuh kawa hidup pulang. Nah gawian nang ini jatuhan maulah aku himong, gawian nang halus nang ini maulah aku ridho, nang lain aku kada tapi meitihi nang ini na ianya. Nah tuh ngarannya Tuhan menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Makanya jangan sekali-kali kita meremehkan sedikit perbuatan taat tuh, jangan diremehkan. Siapa tahu nang sedikit itu maulah kita masuk surga. Nah Allah Ta'ala ridho di situ. Misalnya pian lalu di jalan raya nih, ada melihat pako sebilah aja pako tuh halus, pian ambil. Bisa jadi sembahyang pian nang sekian ratus rakaat Tuhan kada meitihi. Bisa jadi sedekah pian yang sekian miliar, atau bahkan pian mampu bersedekah 271 triliun. Mungkin Tuhan kada meitihi itu, tapi jatuhan nang ko itihi tuh pas ikam menjauhakan paku di jalan tuh. Nah aku himong bener, bisa jadi nang nginto maulah kita masuk surga. Nah makanya jangan dianggap remeh perbuatan taat yang sedikit, jangan dianggap remeh. Pokoknya pian bila kawa menggawi perbuatan taat tuh disyukuri aja sudah, disyukuri. Alhamdulillah artinya Tuhan menolongi kawa berbuat baik. Nah itu satu nang disembunyikan Allah menyembunyikan ridhonya di dalam ketaatan seorang hamba itu. Dua, Allah menyembunyikan kemurkaan pada perbuatan maksiat. Maka dari itu jangan kalian meremehkan sekecil apapun dari perbuatan maksiat. Dalam kemaksiatan ada kemurkaan, entah kemaksiatan nang mana nang maulah Tuhan muar benar lawan kita, itu bisa terjadi. Makanya jangan menganggap remeh satu maksiat. Jangan menganggap remeh satu maksiat pun, jangan dianggap remeh. Kada apa-apa aja, jangan dianggap remeh nih tok. Loko gara-gara nang jehe ngene maulah ka neraka, bisa tak? Musakali aja. Nah bisa jadi nang sakali itu maulah ka neraka karena Tuhan muar bener, bisa jadi. Nah kayak binian nih misalnya, Islam mewajibkan menutup aurat, tapi kenyataannya bang si bibi ini kemana-mana mau umbar aurat, mbah aja sekali ini kada jaha tiap saat. Lu kuah gara-gara nginto nang sekali tadi Tuhan muar, akhirnya maulah masuk neraka. Makanya jangan meremehkan satu maksiat, jangan diremehkan. Kada apa-apa juga aja malalar tanah orang sakilan bujur sakilan tapi nang sakilan ini bisa maulah Tuhan murka. Nah baca dalam hadis tak
bila malalar tanah orang sejengkal, Tuhan mengkalungkan 7 lapis bumi kepada inya di hari kiamat. Saraya karena inya mencari meminta halal kepada na ampunnya. Bahasa kami di Kalua, ayok kalau kehilir membawa tanah. Sejengkal janang dilalar, sejengkal sini nih. Nang dilalar, tapi 7 lapis bumi dikangkalungakan ke pohon gulu. Nah, ayok di padang mahsyar. Oh, julaknya tarbe. Ini tangah amput tanah andika. Ayo. Kada bari supan lah. Sejengkal jana, sajengkal malalar, apalagi sehektar. Malalar tanah orang. Adanya nyamanan. Siapa yo nang ketujuh malalar tanah orang tuh mun bahari? Belanda tuh. Belanda tuh gawian malalar tanah orang. Datang ke benua, kisahnya hendak rampah-rampah Jerman nukar rampah-rampah, ujung-ujungnya apa? Tanah orang dirampas, tanah orang diambil paksa. Tuh akal Belanda nah kayak itu. Akal Belanda mun wah ini ya Israel bahari umpat ngungsi di Palestina, harau orang Palestina nang diusir wah ini itu Israel. Jadi bila ada di benua nang ketujuh malalar tanah orang Israel. Bibinian misalnya orangnya galeri aja Allah Israel atau iyang Israel, lakian utuh Israel, anang Israel. Namun tanah orang aja dilalar gawian. Aku bingung juga aja sih Den. Ugar kuni saben tahun beelih. Ugar tahu lah kok ugar. Batas tanah beturang batajak pakai ulin, kadang-kadang ada nang batajak samin. Anu jesirin tanahku nih bakipit bahalus ugar bisa berjalan. Napa ada nama cabut maleh nelu tuh hati-hati benar tuh lah. Maksiat tuh sekecil apapun dibalik itu ada murkanya Allah. Makanya kita jangan meremehkan satu kemaksiatan. Nah makanya kita bila takutan lawan murka Allah Ta'ala tuh di mapa, bila kita nih tak gelincir tak gawi jua maksiat lakas-lakas betubat itu salah satu cara yang paling cepat meredam amarah Allah, meredam murkanya Allah itu adalah basodakoh, basambunyi, sedekah sembunyi-sembunyi. Istilah orang lain tuh tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Saurang bebebari, urang kada tahu. Kawala guru bersedekah bersembunyi itu kayak apa menggawinya? Kawa bener. Di masjid nih kotak amal banyak hak. Cop buat siapa nama lihat CCTV. Ada pulang nama lihat sekalinya leh. Yang penting urang kada tahu gitu nah. Cop buat rana. Tuh masuk sembunyi-sembunyi. Atau pian bekurinah tengah malam orang guringan badataan. Sagangan ini orang guringan pian keluar sorangan. Nah sudah berbuat duit tuh dalam amplop 200.000 isinya sebuting amplop. Tiap buah rumah disusupi di buah lawang. Nah disusupi buah lawang. Jadi tuan rumah dibangun hendak bersubuh melihat amplop, sekali dibalik besok diambil aja. Itu orang bintaan ngaraningin tuh. Dikira isi leh, pas besok diambil aja. Ada tuh bujuran BC sekali dibuka 200.000. Siapa aja tuan rumah anu mak tarik? Pantas saja aku malam tadi tak mimpi banyu dalam ya saya gang. Bila tak mimpi banyu dalam tuh biasanya baik lah artinya. Artinya baik, artinya hendak dapat rajaki. Nah itu nah biasanya kan kayak itu. Entah mimpi gigi patah maka kada tapi baik. Bisa aja kalau warga hendak mati. Nah kayak itu biasanya tah. Nah itu salah satu cara meredam amarah Allah. Mun kita nih tak gelincir maksiat lah kasih bersedekah. Sedekahnya nang sembunyi-sembunyi. Karena ujar Nabi as-sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah sembunyi itu meredam murka Tuhan. Jadi Tuhan tuh hendak sarik modelnya kada jadi barakat melihat si hamba na imbah bermaksiat nih bersedekah. Nah kayak itu tah. Tapi jangan mau hulut lah. Aku guru hendak kalahong satu mat nah.
tapi mbahnya aku bersedekah nah tuh bungol ngarannya tuh bakurinah bener ngarannya. Artinya maksiatnya tuh dikehendakinya orang jangan kayak itu. Kewajiban kita nih ma'arid dulu sakuat-kuatnya, tatap tagulincir, tatap bermaksiat juga, nah hanyar minta ampun, bertobat lagi kita. Ma'arid pulang kita nih manahani supaya jangan tagoda, supaya jangan tagalincir, tagalincir juga, bertobat pulang. Kayak itu pang hidup nih sudah. Kada kawa kita nih nang hendak sekali bertobat langsung jadi wali, kada soh maksiat lagi sampai mati. Untung bener kita nih bang rata-rata mbah bertobat tabulik pulang, cuma tabuliknya tuh ma'arid hulu, kadana artinya basing haja membulikakan tuh kada nya ada nang basing haja. Hari ini bertobat besok tatamu aku bese pulang nah aja dan nanti jurang na tubat sambal tahu pada padas tatapannya cap tubat sambal jurang tuhar aja. Nah itu dua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam perbuatan maksiat. 3, Allah menyembunyikan kawalian seseorang pada makhluknya. Maka janganlah kalian meremehkan seseorang pun dari hamba Allah. Mungkin saja yang diremehkan itu adalah waliullah. Nah, jangan coba-coba meremehkan makhluk, meremehkan manusia. Sekian juta manusia, sekian triliun manusia jumlahnya di muka bumi ini, kita kada tahu nang mana wali. Lain mun wali itu sudah dikenalakan orang. Jurang si anu nih wali, mungkin kita kada wani katulahan wan sidin. Mangatulahan ni sidin kada wani. Nang bahaya ini kita kada tahu pada sidin tu wali. Orangnya duduk juga di masjid nang kayak ini nah. Ini siapa tahu nah hadir nang banyak nih nah. Ada wali takapit. Ada wali takapit seikong sini. Kan biasanya bila 40 lalakian berkumpul tuh doanya menyamai seikong wali. Nah, siapa tahu bujuran ada walinya di masjid nih seikong takapit. Siapa nang jadi wali? Dah tahu. Makanya jangan mahina orang gawian tuh. Kalau kok nang dihina tuh wali. Han. Baya tatatai duduk sakanya mah apa? Jauh kemenin aja. Awak mbebau ngene aja. Pas tahina wali sidin tuh dasar bakurinah anu kelakuannya aneh-aneh. Pas disambati kayak itu harau katulahan bisa. Mun katulahannya capat bagus. Kawa betubat nang ngalih itu katulahannya walinya sudah mati lalu katulahan tuh ngalih benar. Minta ampunnya ngalih benar minta. Nah makanya muntung kita nih lah hati-hati, benar jangan meremehkan orang, jangan menyambati orang. Hidup tuh belajar muntung, jangan dipandir nang sia-sia. Maka nyaman bener hidup nih menyambati orang. Abah guru sakumpul tuh suah baucap sidin. Kadang mungkin jasidin orang tuh kawa bermimpi Rasulullah bila inya katuju mandangar gibah. Mandangar gibah aja. Kadang kawa mimpi Nabi, apalagi nang tukang gibah. Maka bakurinah pulang bisi akun entah itu di YouTube, entah itu di TikTok, di Instagram, ngaran akunnya tukang gibah. Akunnya aja tukang gibah atau tukang sambati orang ngarannya, berarti gawiannya memang menyambati orang. Cobalah hidup itu muntung kita nih diarit, ditahan, jangan nyambati orang. Kalau kok nang disambati itu disayangi Tuhan. Mangatulahan nih. Bahja, aku yakinnya sidin tuh kada disayangi Tuhan. Biarpun sidin kada disayangi Tuhan, misalnya sidin kada wali, kada pantas juga kita menyambati. Kada pantas juga kita menyambati orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Jangan menguyai orang, jangan menggibahi orang, jangan menyambati orang. Katujukah ikam ya Allah Ta'ala memakan daging bangkai saudara kalian sendiri. Orang menguya orang tuh seakan-akan daging saudaranya tuh dimakannya.
Makanya jangan nyambati orang, tapi nyaman lih nyambati orang nih. Kada karasaan maghrib bulan puasa tuh mahakor nyambati orang, kada karasaan maghrib wah mulai nang duduk mulai jam 3 di palatar, ada nang mulai jam 2 duduk, kada karasaan jam 5 ada areleh aja han, kada karasaan 3 jam kada merasa baca Quran 3 jam napa habar hanyar saparapat barisna udah ham lakas benar mengantok. Tapi bila menguya orang siger napa-napakah disambati. Ada nang istilah bu ay nan cacarian informasi nentong ngarannya ibu-ibu kepo. Orang kepo nih cacarian informasi, kepo benar lawan kehidupan orang, ada cacarian informasi. Kita tuh lah bilanya kaduju menyambati orang tuh biarpun bujur nang kita sambat na ampun diri kada sanang napa habar gibah ada gibah mun kada bujur bang ma ada ngarannya fitnah bahasa kita, ma ada tak kenal lagi dosanya, ma ada bener. Ada orang menyambati ulun pian guru yang nurnya bininya 9 dalam hatiku 9 wah ya apa aku kawin kan aneh nah kayak itu tak. Nah aneh coba pang buktiakan di mana adalah iba isi data-datanya biniku jumlahnya 9 kan kayak itu kan aneh itu nyata benar fitnah tuh fitnah bujur minta. Tapi kada apa-apa ya ulun disambati itu malaran pahala seorang sudah kada tapi pa ibadat. Allahu Akbar napa cel kah tipe layar rabah berarti aku narabah lah hanya kan gurunya ada di layar kelihatan. Asa gurunya nomor rongkop aku aja. Karena angin leh. Nyebila di layar nih lucu juga muha tuan guru. Kadang-kadang layar tuh bisa pirot, jadi tuan guru tuh kayak itu. Kenapa aja pohon guru yang nur maka pirot ya layarnya nampirot. Macam-macam ngarannya gini di layar napa kah ada juga di layar tuh kan kadang-kadang muha tuh model kayak apa ya di layar tuh apa aja muha guru aja kada tapi bungas lagi wah ini jar di layar coba itehina sabujurannya berhadapan aok bener maitehi berhadapan pian lo kok kada taguring bener kiu mau juga lawas ada begayahan nah jadi jangan muntong tuh mahina orang, jangan teka tujuh kepo baca cari informasi tentang orang, jangan dapat baca cari orang saurang aja gin belum bujur bener yalah seorang aja banyak salah wan Tuhan apa mau urusi orang seorang banyak salah apa mau urusi orang tuh nah ingatakan tuh lah bujur-bujur ini rancak bener diulangi dah di mana-mana nih kita hidup itu belajar menjalankan perintah Allah bujur-bujur meninggalkan maksiat berusaha sekuat tenaga habis itu hidup jangan mau urusi orang. Bila orang tuh tak salah kita ada kesempatan membujuri akan hak cuman nang biasanya tuh kada membujuri kesalahan orang kada malah menyambati bila melihat ada orang lain tak salah pak ianya aja tuh menyambati. Nah harusnya kita jangan nang kayak itu apalagi urusan rumah tangga orang jangan mau urusi lah jangan umpatan pian kita masing-masing bisi rumah tangga pian bisi bini bisi anak kena bini pian bisi laki bisi anak
dan masing-masing ini ada kisah tersendiri. Ulun kayak itu juga ada bisi bini, ada bisi anak, dan kisahnya tuh masing-masing. Kada usah gin bunyi mengocek-ngocek kisah orang, bunyi mengorek-ngorek tuh kada usah gin. Aku penasaran kam ya kiapa le kisahnya apa. Amunnya penasaran juga jangan mencari informasi yang berseleweran di luar, takuni narasumbernya sakakale itu nyaman pian kada betah lagi luput. Penasaran misalnya lawan ulun nih, aku penasaran cuman guru Yanur nih kayak apa kisahnya, datangi ulun takune, oh guru ulun nak betakon nepe kisahnya ngine kan kayak itu betakon, nah nyaman ulun baca akan manakibnya. Nah kayak ini beuntungnya kisahnya, nang kayak ini, nang kayak ini, nang kayak nah tahu pian kayak ini leh, nah kayak itu tak ini kada ujar orang juga nanti bawa ujar orang jah kayak itu inyato, ujar orang jah inyato kayak itu taruh sih ujar. Coba cariin narasumbernya sakakale kada betahabian, nyaman tuh coba bepander bujur-bujur kayak itu, jadi kada mau tak salah. Cuman dari 1000 orang nang kayak itu tuh nang hakon betakon tuh paling 10 dari 1000 tuh. Nang kebanyakannya umpat kambing tumbur lawan umpat banyu larut, kemana banyu larut ke situ bukunyong. Nah itu nang kebanyakan. Nah lalu akhirnya bisa menyebarkan berita-berita nang kada bujur, akhirnya tak sambati orang. Nang disambati ini biar lain wali tatapai berdosa yalah, apalagi tak sambati wali bahaya bener. Mangatulahani am pacangan mangatulahani tolah bahari-bahari itu anak cucu Nabi, keturunan Nabi, bubuhan Habib, bubuhan Syarifah itu tuh bahari saking betuahnya bubuhan sidin tuh orang ma'iktirot di hati aja bisa muntah darah. Bahari ini bahari lah, ini bicara bahari, orang ma'iktirot di hati bisa muntah darah, apalagi menyambati di muntong, menyambati keluarga Habib, menyambati keluarga Syarifah, apalagi memfitnah, apalagi mencaci maki, apalagi sampai menyakiti, apalagi nang kasusnya kayak Sayyidina Husain dipenggal pohon gulu sidin, ditatak tangan Sayyidina Husain, itu tuh kontan Allah Ta'ala langsung membalas. Nang imbah memenggal pohon gulu Sayyidina Husain hari itu juga inya mati. Imbah dapat memenggal kepala Sayyidina Husain, kepalanya kan dibawanya ke hadapan gubernur Ubaidillah bin Ziyad namanya, bawa ke hadapan gubernur, gubernur ini kepala orang yang kakeknya dipuji sejagat raya, si nang tukang panggal nih luput bepandir. Orang tuh bila hendak mahina ke hendak gubernur hina sakakali sampai ke kainya, ini kada masih memuji lawan kainya di ujung. Inilah kepala cucu yang kakeknya dipuji sejagat raya. Apa ada gubernur geram, ambilakan gubernur parang takut timpas sidin. Hanya rimbah banggal kepala Sayyidina Husain dipanggal gubernur juga kepala inya, kontan dibalas Tuhan. Nah itu tuh bahari sampai anak cucu Nabi Habib dan Syarifah ini zaman-zaman bahari itu bila ada nama etirat di hati nih menyambati, kenapa Habib nih kayak ini, kenapa ipah nih nang ini, muntah darah bahari. Nah wahini itu banyak ditutupi Allah Ta'ala. Guru kita mengisahkan apa hikmahnya Jasidin di akhir zaman ini, bubuhan orang namanya nyambati Habib, orang namanya nyambati Syarifah, katulahannya kada kalihatan, katulahannya kada tapi kelihatan. Kalau pang imbah menyambati langsung muntah darah kayak orang bahari kada. Kenapa? Maka kayak itu Jasidin rahmat bagi umat Nabi Muhammad. Bisa pian bayangkan di akhir zaman banyak rusak kayak gini, orang kada hormat lagi lawan Habib, orang kada hormat lagi lawan Syarifah, kebanyakan nang kada hormat, kebanyakan nang mati kada baik, kebanyakan nang muntah darah, kada keobatan dokter. Bila imbah talihat Habib maitirat, muntah darah, bawa ke rumah sakit, kena ada pulang nambah lingos hadapan Habib, muntah darah, kada keobatan. Maka Jarsidin ditutupinya
keistimewaan itu tadi di hadapan umat ini jadi rahmat jasidin. Itu jadi rahmat. Nah, jadi makanya kita aja lagi menjaga diri baik-baik. Tapi ingat akan jelah orang nang katulahan lawan anak cucu Nabi itu matinya kada bacang baik. Matinya kada bacang baik. Bahasa istilah kita su'ul khotimah. Matinya kada baik. Karena inya wani lawan anak cucu Nabi, katulahan lawan anak cucu Nabi. Nah, sudah. Jadi Allah Ta'ala menyembunyikan wali, seorang wali di antara makhluk-makhluknya. Mun pian tola berjalan ke kota Tarim. Nah, di Tarim. Tarim ini istilahnya kota, tapi di dalamnya orang-orangnya kelihatan banget benci lawan dunia. Itu di kota Tarim. Orang-orang yang cinta dunia tuh kada kelihatan di situ. Jadi kalau kita ke Tarim itu kita dididik untuk menjadikan dunia itu hina di mata kita. Kayak itu di Tarim. Suah lapian di Banjar nih melihat alpat bejahit. Salah melihat bimper alpat bejahit, suah lapian melihat. Kadada di Banjar nih, mun orang ba alpat harat bener. Di Tarim alpat bahasanya kada digaduh. Bimpernya bejahit pakai nilon, pakai marlon menjahit. Siapa kisah alpat bejahit? Belum lagi na istilah babasuh tuh kada ada. Ada kawa orang yang membasuh mobil situ debu aja nanti dilalui. Orang kada banggaduhi di situ. Alphard 75 juta aja duit kita sini. Harganya situ. Kan murahnya. Nah, kon pian mah angkot mulai situ bawa ke Banjarnya. Bisa Alphard pian, tapi ongkos mah angkot berapa pulang. Alahan pada nukar di Banjar leh. Sabida motor orang, ada begaduh apa-apa sih tak rumah orang buru-buru aja, baju biasa-biasa aja. Yang penting ibadah orang di situ. Batis ini nak pecah-pecah batis orang di Tarim, karena mereka senang berjalan tuh kada pakai alas kaki, kada bersandal. Kayak itu orang di sana. Yang penting mereka ibadah kepada Allah. Kayak itu makanya wali banyak benar di situ. Sampai itulah ada orang dari Indonesia ini pernah berjalan membawa buku catatan. Inya berjalan ke kota Tarim karena inya mengenal kota Tarim ini bumi sejuta wali. Kebanyakan wali di sana. Pas inya berjalan membawa buku, hendak mencatati wali-wali kayak itu nah, hendak mencatati wali-wali. Jalan melihati muha orang nih, nih muha yang mengingatkan kepada Allah, berarti wali nih, catat. Berjalan lagi, wali catat. Berjalan lagi, wali pulang, catat pulang. Berjalan lagi, wali terus tatamu. Lalu inya tatamu, orang membingkil. Orang nih dibingkil begawi awak hibak lawan ule. Riget orang nih. Kada baputungan modelnya wali, orang riget. Diliong aja gini, lain gini wali. Ujarnya sakalinya bayam melewati pada bingkel tadi, lu mahia wae. Singgah. Jatuh kang bingkel tadi. Singgah. Tuh ikam menulisi wali di kota Tarim kalau aja. Nang di buku ikam tuh. Jarnya. Napa aku kada dibuat aja? Hah aja. Di mana tahu? Ayo pian. Ternyata nang membingkil kendaraan wali. Bahkan tukang sampah wali. Ayo pian. Tuh di sana. Makanya bilanya kita ke sana tuh hati jaga bujur-bujur, jangan maitirat orang. Jangan menyembeti orang. Di kota Tarim tuh kebanyakan wali. Jadi jangan maitirat orang di situ. Napakah gawiannya? Ada aja orang nama minta di situ tuh, minta kita beri pakai rial Tarimnya dah hendak. Karena rial Tarim tuh murah. 500 rial Tarim tuh sama 5.000 ya udah kita. Lain 500 rial Saudi 2 juta. Nah, bari rialnya kada hendaknya tahu kita orang Indonesia rupiah aja. Rupiah. Nah, tuh kita bilanya berziarah nang itu bisa maitirat. Mau aja mata duitan bener nang ini. Nah, karena tak itirat hati-hati usia tak itirat wali ya, Pak. Nya bisanya mau uji kita aja, mau uji bisa nang itu.
Nah, jadi Allah Ta'ala menyembunyikan walinya di antara makhluk-makhluknya. Nah, makanya kita diajarkan, disuruh benar untuk bersangka baik di hadapan makhluk-makhluk nih. Terus sedikit lagi nah. Kemudian yang ke-13 daripada kewajiban hati, sambungannya telah yang ke-13 daripada kewajiban hati, membesarkan syiar-syiar Allah atau tanda-tanda agama. Maksudnya tempat-tempat yang didirikan padanya akan agama. Qala Allah Ta'ala, wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang membesarkan syiar-syiar Allah, maka sesungguhnya itu daripada hati yang takwa. Syiar Allah ini banyak di muka bumi. Di antara syiar-syiar Allah jersidin, ulama, tuan-tuan guru itu syiar Allah. Menghormati tuan guru, mengagungkan tuan guru, itu bagian daripada mengagungkan syiar Allah. Kadanya gurunya pang minta hormati, tapi Allah Ta'ala nama nyuruh. Nah, ulama. Kemudian ilmu itu sama syiar Allah juga. Makanya kitab-kitab tuh kita hormati, kitab-kitab tuh kita andak di tempat yang layak, yang semestinya. Jangan mandak kitab bebarang, apalagi dilangkahi, apalagi dijajak. Itu ngarannya meremehkan syiar Allah. Sholat berjamaah itu syiar Allah juga. Makin banyak orangnya berjamaah, makin nampak syiar Allah di muka bumi. Mun kawa tuh subuh pang nang banyak, mun kawa maka ada harapan. Biasanya maghrib nang banyak, kecuali subuh Ramadan banyak maghrib nanti dikit karena orangnya lagi makanan. Mun hari-hari biasa nih maghrib nanti banyak, subuh tadi dikit. Bila hendak pian melihat orang beriman tuh sembahyang subuh di masjid. Nang banyak-banyak sembahyang subuh di masjid tuh orang beriman nih. Bila hendak melihat orang Islam hari raya tuh orang Islam aja nih. Ada nampak nyongsongnya tolak sembahyang hari raya. Subuh kan deh. Subuh kan deh, hari raya penyongsongnya hungang bener. Maka berdahulu buka mikrofon, Allahu Akbar di mikrofon, huma jurang. Sekali ditakuni di rumah awan nyambini, pina songsong bener jurang ke masjid hari raya. Coh nyambini daripada hendak nyitel mic bener betakbiran, di rumah aja harus sembahyang. Oh ujar, kan nyambini seorang nama pandir. Sekali dipadahi, kenapa pian maka kayak itu orang sembahyang subuh jangan ditinggal, itu wajib. Jesiden sembahyang subuh hari-hari ya, sembahyang hari raya 2 kali aja setahun kan bungol. Ini jurang bungol tak? Bungol bener kayak apa kisah? Dikiranya lo kok nang hari-hari itu kawah aja nang ditinggal-tinggalnya mau pang. Aneh juga manusia nak kayak ini lah. Ada lah ya orang kayak itu ya. Ada bener, makanya ulun menyambat. Dasar ada. Dasar ada kayak apa? Nah kemudian salat taraweh masuk syiar Allah juga. Salat taraweh rame bener lah bila tarawihan nek rame. Apalagi taraweh itu sejus Quran rame bener. Di sini apa ayatnya? Qul ya qul huwallah aja lah. Bah sama ya wadah ulun berarti. Nah lain kayak orang di Barabai. Barabai itu rata-rata sejus. Masjid sini sejus. Wadah guru bahit tuh sejus. Di pesantren sidin sejus. Jadi bila tarawihan tuh sejus tuh matai sedikit habidenya. Nah lawan nang ayat biasa toh dikit aja. Ya kecuali nah ayat biasa nih imamnya dasar laju bener. Nah laju benar tuh mungkin 15-20 menit tuntong tarawihan. Namun kita kan biasanya sejam lah tarawihan. Namunnya orang nang talaju, zikirnya talaju itu 20 menitan je tuntong. Fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah maghfiratan wa rahmah ya tawwab ya wasi'al maghfirah ya arhamar rahimin. Allahu Akbar. Kayak itu aja. Kenapa nyalawatnya nang bilangan genap aja. Bila bilangan genap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sayyidina wa habibina syafi'ina wa lana Muhammad
Allahu Akbar 20 menit aja tuntung atau 15 menit tuntung, kecuali pian nang dasar galai hanan tukang salawatnya fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah ya, itu mau kada mau ayo namanya hot galai juga wa maghfiratan wa rahmah ya. Ya ada nang galai gitu ulun pian bila nang mahir taumpat nang laju taumpat nang galai asa gelisah juga di belakang tuh ada nyamber orang ulun seorang nang itu ada ulun taraweh mahir nang satset juga gayanya kan gaya satset juga taraweh kayak itu nah gaya satset juga cuma lain pertama turbo lah kita pertama biasa aja bila nang pertama turbo tuh ya nang 10 menit kan nanti tuh pertama turbo nanti Bismillahirrahmanirrahim dhalin amin nah itu pertama turbo nginta laju bener pulasannya tumak nindah dada lagi Allah Akbar Allah Akbar sembahyang oke ini aja lagi dah gaya baca pinan aja lagi ada kelakuan leh. Nah jadi salat tarawih ini termasuk syiar Allah, jadi nampak benar loh syiar Allah bila tarawihan tuh rame bujur-bujur hidup semarak malam-malam Ramadan tuh karena ada tarawihan. Apalagi di Makkah Madinah tuh kada kisah happyan bujur ya artinya orang kada nang bersalawatan kayak kita tapi semaraknya tuh kelihatan full masjid. Apalagi malam 27 tadi tarawih di Masjidil Haram itu jamaah tuh dari Ka'bah sampai keluar di luar itu 3 km rapat jamaah alahan pada musim haji malam Lailatul Qadar tuh kayak itu orang-orang di sana karena bubuhan nang badui nang gunung-gunung tuh turunannya syiar tuh nampak di muka bumi jadinya. Nah itu salat tarawih tuh nang paling rame pian tarawihan nih amun di hulu sungai wadah hame lah nang paling rame tarawihan wadah Guru Danau zaman Abah Guru Danau tuh rame benar karena paraminya bersalawat nih itu nah rame mic-nya tuh full eho wadah Guru Danau tuh Assalamualaikum Muhammad anu ihonya itu orangnya banyak jadi nih semangat bener tarawih itu kada kerasaan tuntung pian bila menyahut tarawihnya tuh marami bener merasakan tarawih tak kalanggar na orang 20 aduh Sallallahu Muhammad sallam alaih jadi oh mak jurang dede lalu nampak siarnya le kasihan hanya rame bener wadah Bah Guru Danau tuh rame bener pian jadi nang tukang salawatnya capat murid-murid guru nih capat bacaannya capat jadi mic tuh kena bila tuntongnya Sallallahu Muhammad nah anu ke belakang kayak itu jadi menyambut suara jamaah tuh masuk ke sound system bagus benar bunyinya. Nah ini syiar Allah namanya termasuk Ka'bah tuh syiar Allah makanya Ka'bah tuh kan dibarasihi diharago kainnya diganti setiap hari Arafah diganti itu bagian daripada mengagungkan syiar Allah kadada pang Tuhan bakurinah gantiakan baju Ka'bah kadada cuman itu bagian daripada mengagungkan. Nah makanya bisa kalau buhan anu Pangeran Muhammad bin Salman rajin inya mencuci Ka'bah aja mencucinya tuh pakai banyu mawar pakai banyu nang macam-macam nah Ka'bah tuh dilap dibersihi itu bagian daripada mengagungkan Ka'bah dan lain-lain sebagainya banyak lagi syiar Allah Ta'ala tuh banyak benar. Nah minta maka apabila syiar Allah ini kita besarkan nah berarti kita melaksanakan kewajiban hati ngarannya kewajiban hati kita tuh sudah kita gawe karena kita membesarkan syiar-syiar Allah. Nah kalau di wadah kita nih masjid masuk syiar Allah tak ulama pesantren majelis syiar Allah ada di muka bumi. Nah makanya kita agungkan apa-apa yang menjadi syiar Allah tersebut. Dahan hadir barataan panjang umur sehat afiat qabul barataan hajat nang mana garing lakas ampih nang mana tahutang lakas lunas nang mana belum dapat jodoh yang terbaik nang belum bisi anak dapat anak nang soleh solehah dahan barataan kita hidup selamat beberkat sukses dunia sampai akhirat bijahin nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم